Idol Dennis, please come in. Nabarang sinarabo dito ka paway iti asawa ni Vice Governor Macho Marcos Manotok nga ni Jamie Herrel Manotok. Makita iti kinaragsak iti agasawa nga nang bayabay dito opisyalis iti paway babaeng kini Mayor Sheila Galano. Una ti Gobernador inyang pamunan iti asawa ng ni Jamie Herrel iti Kabarbaro nga anak iti Paway ken iti Ilocos Norte. Ginakamat pa ni Gobernador ng iti Paway iti Plauda nga pangipadagdaran iti pagtinganda sa Dagapuna nga maragsakan iti Paway sa iti Barmadamag nga ti Paway itinapili iti Gobernador nga pagnedan dito'y agasawa nga Manotok ken ni Jamie Herrel. Asuman iti panagsalita ni Vice Governor Matt pangitwanang iti na panagbisita iti Paway as mas palang kadin da panagyaman suportad na at pasantiin da panagkalayta. Tamang kaso, bagong doctor ng Ilocos Norte, ang bagong doctor ng munisipyo ng Paway. Certainly, dito na dito ang tayo ng bahay sa Ilocos Norte. Pero tayo na Papinas, dito po sa Paway Village, ang dito na mismo, ang aking kape na Papinas ng Lane 8 sana ang tayo dito sa March. Iti pa nagpasya iti agasawa ng Vice-Gobernador ken di Beauty Queen nang ipaida iti solar lights ken saan barangay iti Paway Plus agape di food packs nilipay ka iti matendar iti reto nga panagbisita iti Vice-Gobernador maragsakan met dito Paway dahil barong atamad nga isunton iti residensya dahil ng isawa nga Vice-Gobernador Manotok iti Paway Ilocos Norte. Ngayon bada Idol Loras iti sosod sumagtutak politika di asawa na dito pag-aana Ngata Idol Dennis at sinusurdan sa dito Ilocos Norte. Kung nga ro, di sa mga hinod ka, kasi naglit po last December pa i-interview tagang Juana, nga sosorad yun to aning Ilocos Norte, agyaman kami kunada. So, iti agdamok inotent, iti panangkunos ka, ito sa aning Ilocos Norte, yung very intriguing lang. Dati panagturo ni Paway, kipanibagada, nga Isidabaro, nga daughter, iti Paway Ilocos Norte, ni Jamie Herrel Manotok. Ay, Dolores, siguro natin iti ato ko, subrek tungata, iti politika, iti asawa na, kadaanan to. Iti senaryo at politika, iti probinsya ti Ilocos Norte, Idol Lorenz. Dahil magpela mo na ko iti Paway, Idol, Dennis Alitio, Tatak, Aramen.